Pues así es, amigos, como ven ya, hoy una vez más haciendo un nuevo contenido. ¿Y con quién creen que nos encontramos en esta ocasión? Pues venimos a visitar al buen amigo José Luis Pérez de, de Sonido Super Tamborín. Así es, amigos, se acerca su aniversario y pues necesitamos que conozcan un poco de su historia, a qué se dedica y y qué es lo que hace, aparte de la música, del ambiente que tiene él, lo que nos está proyectando en cada evento que realiza, en cada evento que él va, que él asiste. Esto es también a lo que se dedica el buen amigo José Luis Super Tamborín. Así es, amigos, esto es lo que nosotros venimos a hacer, venimos a visitarlo para que vean que en César TV también podemos crear nuevo contenido, podemos hacer varias cositas, por ejemplo esto, y que conozcan obviamente que pues también los amigos sonideros se dedican a muchas otras cosas más, no nada más a la música. Qué chido es esto de conocer un poco de la historia de ellos y pues a qué vinieron aquí a los Estados Unidos. Como pueden ver, pues él también se dedica a construir casitas. Aquí tenemos a los compañeros también. Ya vamos a pasar a saludarlo. Vamos a ver qué tal, cómo están. Aquí los vemos que ya están en su hora de break. A ver, amigos, saluden a la cámara. Ese ya se durmió. No te duermas. Está tímido. Ahí tenemos al buen amigo Javier, ¿va? Acá tenemos a José Luis. Y pues aquí tenemos al buen amigo. Vamos a saludarlo. Vamos a hacer que se presente a las cámaras de César TV. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Hola, hola, hola. Saludos antes que nada a las cámaras de César. Pues ya como saben ya, muchos ya me conocen, muchos no, pero pues apenas estamos iniciando en esta carrera de los sonidos. Y bueno, pues hoy estamos muy a gusto que hoy César nos visite. Y pues aquí algo de lo que hacemos, algo de lo que trabajamos, la otra parte de la otra cara de lo del sonido, es pues nuestro trabajo cotidiano, la rutina diaria, como se diría por ahí, ¿no? Ajá. ¿En qué año llegaste aquí a los Estados Unidos? Yo llegué en el año 2001, en el año 2001. Ya llevas Por ahí, 20, sí, ya no, 22 años. 20 pelos por ahí dicen. Ya casi ya somos dueños de aquí, de Florida. Sí, ya. Pues te digo, llegamos en el 2001 y pues como todos, ¿no? Altas, bajas y sufriendo, batallándole, como todos, tú sabes, entonces, pero pues ahora sí que con el sueño de todos, ¿no? Que de una meta por cumplir, a veces, de repente tú sabes que tenemos, como te diré, tenemos cosas, prioridades a veces, ¿no? Entonces a veces no se dan, a veces se dan, unas más rápido, otras menos, pero en realidad pues yo creo que todos venimos por eso. Pues sí, así es. Esta es la otra cara del buen amigo José Luis, Sonido Super Tamborín, ¿va? Esta es la otra cara, de verdad que es algo que yo creo que también de los que estamos aquí sabemos que nos dedicamos a esto y a más. No solamente hacemos una cosa aquí en la Unión Americana, tenemos muchas cosas, como por ejemplo él se dedica también a lo que es la música, el ambiente sonidero, y pues él ya viene su aniversario y por eso venimos a darle esta sorpresa, agarrarlo aquí en la hora del break, del descanso, de la hora de la comida. Y pues aquí tenemos también a los compañeros con los que trabaja. En un ratito yo creo que vamos a ver que nos ayuden a presentarse, a que hagan unas dinámicas aquí con nosotros, a ver si aceptan. Pero en realidad pues queremos conocer un poco más de ti, queremos que nos cuentes cómo fue que encontraste este trabajo. Aparte de ¿ya tenías otro trabajo antes? ¿En qué has trabajado? Diferentes trabajos que hayas tenido. Bueno, mira,
cuando yo llegué aquí, pues llegué como todos, ¿no? O sea, uno viene con un sueño que ganar dólares, no importaba en qué. Así empieza, bueno, al menos yo así empecé. No importa con qué, lo importante es empezar. Pues yo anduve en poniendo drywall, estaco, trabajos donde ahora sí que lo que cayera, ¿no? Como se dice vulgarmente, ¿no? Lo que cayera y me tocó la fortuna o la dicha de que un día llegué en un trabajo de y lo vi tan... No, lo vi tan llamativo, tan que dije, esto, sí. O sea, tú sabes que uno cala por aquí, cala por allá la onda es que pues uno trata ¿no? de acomodarse en un lado, pero para empezar uno tiene que llegar a hacer lo que caiga. Entonces a lo que yo empecé fue en lo del chirroc, como le dicen chirroc, y te digo, caí en esto. Fue lo que yo dije, de aquí soy. O sea, fue lo que me gustó y desde ahí pues es lo que hago, me gusta, es mi pasión, aparte de lo del sonido. Digo, no desgraciadamente, pero sí puedo decirte que a veces uno, ¿qué más quisiera yo tener la experiencia que muchos tienen o la experiencia y los años que llevan en lo del sonido? Pero como dice el dicho también, pues nada llega antes ni después. Todo llega a su momento y digo, pues tal vez yo que hubiera querido más chavo, ¿no? Que me hubiera llegado, pero pues tal vez no hubiera tenido las oportunidades que tengo ahora como para adquirir pues lo más difícil, ¿no? Que es, a veces uno tiene las ganas, pero no tienes cómo comprar tus cosas y eso. Y digo, pues es difícil porque, por ejemplo, digo, pues mi trabajo también me absorbe mucho. Por una parte digo, tengo esto, pero no tengo esto. Tal vez no tengo el tiempo como para mejorarme en la locución, en la música, tú sabes. Y a veces otro punto muy importante que dice uno, pues ya en lo del sonido, pues tú sabes que uno dice, no, pues estando aquí tienes que ser un poco sonidero, un poco DJ. Saber mezclar un poco de música. Entonces, eso es todavía es más difícil, ¿me entiendes? Porque pues un sonidero no es más fácil, pero en cierta manera, pues no te preocupas tanto en estar mezclando música, ¿me entiendes? Eso no. Ahí lo más importante yo creo que sería la locución, ¿me entiendes? Animar a la gente y eso. Pero te digo, pues así es como iniciamos, llegué yo en el año 2001 con sueños, como todos. Y digo, pues, otra que le doy gracias a Dios, a la vida, a este país que nos ha dado mucho. Entonces, pues prácticamente digo, llegué en el 2001 y de ahí me fui, pues acomodando y poco a poco y luchando más que nada, ¿no? Porque nada llega gratis. Eso es muy cierto, nada te llega gratis, todo tiene su precio, ¿no? Entonces a veces el precio, pues es el precio de estar lejos de tu familia. Pero digo, pues que valga la pena, ¿no? Porque si no, no tiene caso. Entonces te digo, pues es así como inicié, desde que yo llegué aquí en los Estados Unidos. Y prácticamente de aquí no me he movido. He salido a lugares, pero no, de aquí de Florida no. No sé, me ha gustado y de aquí me he quedado. Antes de venir aquí a la Unión Americana, ¿cómo era tu vida allá en México? ¿Cómo fue tu infancia? Porque, pues, yo creo que igual necesitamos conocer un poco desde que eras joven o niño. ¿Cómo era tu infancia y cuál fue la razón, el motivo del por qué te veniste para acá? Bueno, mira, pues el motivo yo creo que es el de todos, ¿no? La necesidad. Desgraciadamente tú sabes que en México, en nuestro país, no hay oportunidades que uno quisiera. Las ganas hay muchas veces, pero no hay las oportunidades. Más que nada yo lo hice por eso y muchas veces también lo hace uno porque el vecino se fue, pues vamos, ¿no? Porque el primo se fue y vamos, y me platica esto, me platica el otro. Y de hecho yo iba a la escuela y trabajaba. Yo era ayudante de mecánico. O sea, me gusta la mecánica, otra pasión que me gusta. Pero desgraciadamente, te digo, el tiempo no nos da, ¿me entiendes? O sea, de hecho yo, por ejemplo,
saliéndonos un poquito de contexto, digo yo a mis carros viejos yo les hago los detalles que yo puedo, ¿ves? O sea, yo trato de hacerlo para aprender. Y pero te digo yo, pues yo me vine en el 2001, pues allá jugábamos fútbol, lo típico, ¿no? De uno, el fútbol y pues el gusto del sonidero, yo creo que me salió desde allá, desde el año 2000, por ahí, no menos, como en el 98. Porque no sé si tú recuerdas, o a lo mejor no sé si tú recuerdas, pero por ejemplo allá se manejaba mucho lo que eran los grupos. No había sonidos, eran muy pocos. Y más en mi pueblo, yo vengo de un pueblo que se llama Chilcuautla. Está cerca de Progreso de Obregón y Ixmiquilpan, entre medio de los dos. Entonces, yo me acuerdo que me gustaba ir a los bailes, pero había puro grupo, lo que es Flamingo, no sé si te acuerdas, Flamingo Show, grupos. Entonces yo me acuerdo que una vez, el gusto por el sonidero nació una vez que yo me acuerdo que había una iglesia y en la iglesia había un grupo juvenil que organizaba eventos, kermeses y todo eso. Entonces me recuerdo que una vez anunciaron un baile como a beneficio de la iglesia y mencionaron al Roger 88. Y yo en mi mente decía, ¿quién es Roger 88? Yo nunca he escuchado ese grupo, yo pensaba que era grupo. Entonces en ese tiempo yo vendía agua purificada. Entonces yo andaba en las calles, ¿no? Así. Entonces cuando anunciaron ese baile, toda la gente quedaba con la duda, ¿quién es Roger 88? ¿Qué es Roger 88? ¿No? Entonces, andando yo vendiendo agua, encontramos el camión, un camión grande de Roger 88, el primero que tuvo, con letras moradas, y se miraba bien bonito. Y no, pues tú sabes que pues ¿qué es eso? No, pues en la noche, ahí me tienes. Fue la primera vez que yo vi un sonido y créeme que me quedé encantado. O sea, yo dije, esto es lo que me gusta. Digo, es la pasión, el gusto por el sonido, no había otra cosa y desde ahí viene el gusto por los sonidos. Y ya cuando te gusta algo, le sigues buscando, ¿no? Bueno, ¿qué hay por acá? ¿Qué hay por allá? Y pues trata uno de hacer lo mismo, pero tú sabes que en México es muy difícil hacer algo así. Sí, en realidad sí tienes buenas historias, como siempre. No sé si has visto, los demás compañeros ya nos empiezan a compartir sus historias, ¿va? Sus historias y pues en realidad ellos, como te diré, tienen también mucho que contarnos, tienen mucho que decirnos y pues al menos tú también has llegado a esto, ¿no? Bueno, te veniste por el sueño de todos, ¿no? Del sueño americano. Y pues has logrado muchas cosas. Ahora nos cuentas un poco de tu historia allá en México también, de tu niñez. Pues en realidad, aquí, cuando tú llegaste, ¿cómo fue? ¿Con quién llegaste? ¿Cómo fue tu entrada? ¿Llegaste con familiares? ¿Llegaste solo? ¿O quién conocías aquí cuando tú llegaste? Mira, el sueño empezó cuando yo tengo una hermana aquí. Yo tengo una hermana. Y pues yo una vez le dije, yo quiero irme para allá. Y entonces, fue con la que yo llegué yo, mis hermanos y como 2, 3 amigos. Pero en realidad, pues tú sabes que cuando uno es más difícil cuando uno no tiene nadie aquí, ¿no? Entonces yo tenía a mi hermana, por medio de ella yo me vine para acá y hasta ahorita pues yo estoy aquí con ellos. Mira, yo tenía familiares en Las Vegas. Tengo familiares en Las Vegas, tengo familiares en Arizona. Pero no sé, yo desde cuando escuché Florida y yo miraba así como el sol, la playa, no, yo dije, yo quiero irme para Florida, Y te digo, desde ahí yo creo que el gusto que tengo por ese estado, de aquí yo no me he movido. Y esa es la realidad, no me gusta moverme y aparte aquí me gusta. Yo creo que a mucha gente le gusta, ¿no? Cuéntanos, ese día que dices tú que fuiste a ver a Roger 88, ¿fue la única ocasión donde llegaste a verlo? O más bien fuiste el único evento donde fuiste, donde saliste?
No, mira, fíjate, lo curioso que yo lo vi y yo me hice fan de él. Yo fui fan del Rory 88. Después de esa vez que lo vi, yo dije, yo voy a seguirlo. Incluso era tanta mi locura que yo quería ir a pedirle chamba, salirme de mi casa. O sea, era un sueño de chavo, tú sabes. Incluso te digo algo, yo hice un baile en mi pueblo. Yo hice un baile y yo dije, yo no sé cómo lo voy a hacer, pero yo voy a traer el Rory 88. Y lo logré. Y ese fue un sueño que yo cumplí. Yo dije, a ver cómo le hago. Pero yo me lo llevé a mi pueblo en la fiesta de mi pueblo. Y yo dije, a ver cómo le hago, pero yo me lo voy a traer para acá. Entonces te digo, de ahí me hice fan del Rory 88 cuando yo estaba allá. Y ya de ahí, pues tú sabes que empiezas a, no, pues, la conga, otro, ¿me entiendes? Ya sonidos más grandes que tú lo ves en la tele o en los videos. Y antes era de los que, algo bien curioso que yo tenía era de que yo compraba cassettes grabados de sonidos, ¿no? Muchas veces de la conga, más de la conga, la verdad, o del Rory 88. Y no vas a creer que yo cargaba mi cassette en mi bolsa. Y cuando yo iba a las fiestas, ponme ese cassette. Y ya muchos, ya nos cansaste con tu cassette. Pero era tanta mi gusto por el sonido que yo llevaba mi cassette en las fiestas para que me lo pusieran. Mucha gente le gustaba, mucha gente no. Pero digo, es la pasión yo creo que uno tiene. Incluso yo me acuerdo que un día me fui a calar con un sonido que se llama, no sé si todavía de Mixquiahuala Hidalgo, se llama Alucinación. Pero yo estaba chavo, o sea, yo fui y ¿cómo te diré? Son de esas cosas cuando te pasan que como que te apagan porque no recibes el apoyo de la gente o de los amigos o de la gente cercana, más de la gente cercana, porque dices tú, pues yo esperaba algo más, ¿no? De un compañero que diga, no, pues sí, échale ganas, y no. Y a veces recibes todo lo contrario. Y es cuando se cae eso, ¿no? Se cae, pero te digo, pues, aquí estamos y ahora el sueño cumplido. Gracias a Dios, digo, a la vida, a mis hijos, a mi familia, a ustedes, las cámaras, ¿me entiendes? Todo el público que nos sigue apoyando y que se sigue incorporando al proyecto que hemos iniciado. Y te digo, pues, gracias a Dios se han dado las cosas. Digo, pues yo creo que cuando haces las cosas bien, todo sale bien, ¿me entiendes? Es como el dicho que dice, si empiezas mal, acabas mal. Entonces por eso digo, nadie es perfecto, pero trato de hacer las cosas bien para que funcione, ¿no? Entonces es mi vida aquí y mi pasión por el sonido. Yo creo que sigue todavía y apenas está empezando, ¿me entiendes? Y digo, gracias a ustedes, a los chavos que me ayudan, a mis hijos, a ustedes, las cámaras, que siguen apoyando, no nada más a mí. Yo digo, hay muchos más sonidos, mejores, ¿me entiendes? De más categoría, no categoría, jerarquía, ¿no? De años, de respeto, ¿me entiendes? Y eso yo también lo sé reconocer. Yo soy de las personas que yo te digo, no, que a todos hay que darle su lugar, ¿no? Les ha costado, ¿no? Tal vez no tienen el equipo que quisieran, pero tienen muy buena locución, ¿me entiendes? Tienen el público que los apoya también, ¿me entiendes? No porque tú digas yo traigo más, yo traigo menos, él habla mejor, yo hablo mejor. Yo creo que cada quien tiene ¿me entiendes? Su lugar, y aparte, muchas veces yo he visto que desgraciadamente en esto, como que de repente hay un poquito de ego, ¿no? No, pues que acá él no habla bien, no, pues que acá él no trae esto, no. Pero en realidad, si tú te pones a pensar, yo creo que lo que tiene el verdadero, la última palabra la tiene el público, la verdad. Así esté guapo, sea actor de telenovela, pero si no la gente no le gusta, no le va a gustar, ¿me entiendes? Que diga, no, pues yo feo, prieto, barrigón, pero si a la gente le gusta, le va a gustar. No porque otro sonido diga, no lo hace. Yo digo que la última palabra lo va a tener el público, ¿no? Y por eso estamos, por el público, porque son los que te dan aliento, te dan ánimo. Ves, la gente cuando baila, te emocionas. Digo, ya lo viví, porque estás así, la emoción que te da, te hace... Es como que cada 8 días... Oh, sí, no. Y por ejemplo, te digo, cuando yo empecé, pues yo temblaba, con el micrófono así, ¿me entiendes? Me daba miedo. Digo, no te voy a decir que ahorita soy un experto, ¿no? Pero digo, por lo menos ahí está como el dicho que dice, querer es poder, ¿no? Quieres, puedes, y dale. Yo digo que en todo, ¿no? Es como mi trabajo, te digo, no soy experto, pero
por lo menos digo, ya superé las pruebas más difíciles, ¿no? Ahora digo, estoy aquí, entonces sigue luchando, manteniéndote, y te digo, a final de cuentas yo creo que la gente es la que te pone en un lugar, uno no, ni los demás. Entonces pues, te digo, y ese es el gusto por el sonido que tengo. Y hasta ahora yo creo que pues cada vez crece más, me gusta más, ¿no? Algo de lo que una vez nos platicabas, queremos que nos lo cuentes. A ver. Que nos lo digas. La otra vez te pregunté de algo chistoso, que cómo te trasladabas a los eventos. Ah, ya. Con la banda, en qué se movían. Bueno, mira, una vez te comenté, ¿no? Ya ves que todos pasamos, verdaderamente tú sabes que en México tenemos muchas carencias, ¿no? No tenemos carro, muchas veces hasta ni bicicleta. Yo no tenía ni bicicleta, créeme, o sea, lo digo y ¿me entiendes? Entonces, yo me acuerdo que había eventos, en los pueblitos, cercas, ¿no? Entonces, nosotros lo que hacíamos, pues no había transporte, ya de cierta hora ya no había transporte, ni de ida ni de regreso. Lo que hacíamos era, nos parábamos, el carro que pasara, la avenida no importaba, el chiste era llegar al lugar. Y más si conocías muchachas, tú sabes, para bailar o no sé. Entonces nosotros íbamos y en una ocasión estábamos todos bien vestidos con la banda, ¿no? 3, 4 conmigo. Y yo siempre he sido de los que vamos para acá y todos jalando, ¿no? Y vamos para acá y todos conmigo. Entonces yo me acuerdo que esa vez unos jalaban, otros no. No, pero ¿cómo vamos a ir caminando a las 2, 3 de la mañana? Le digo, así es el riesgo de disfrutar un baile. ¿Van o no? No, pues sí, ok. Me juntaba con los que jalaban y en esa vez pues, no pasaba un carro. Entonces les pedíamos ray y ya el único que pasó era un camión un carro que venden vacas y todo eso, ¿no? Y se paró, no, pues ahí colgados con las vacas a los lados. Lo más curioso fue que en el pueblito que íbamos a llegar, pues conocíamos a las muchachas y no. Y pues nunca pensábamos que el chofer que iba manejando el carro de las vacas, pues nos iba a dejar exactamente enfrente de donde estaban las muchachas. Pues uno con vergüenza, imagínate. Uno bien cambiado según uno y que nos va dejando ahí. Pero cuando digo, son historias pues que ahorita las cuenta uno y en el momento a lo mejor te dan vergüenza. Pero ahorita dices, era lo más chingón, era lo mejor, ¿me entiendes? O sea, yo creo que pasar por eso y ahora es bien diferente. Ahora ya no es como antes, ahora ya todo es carro, todo es comodidad. Pero yo creo que lo de nuestro México no se compara con aquí. La diversión, aquí podrás tener para ir a un parque, pero no se vive como allá. Y menos los bailes. O sea, los bailes son otro mundo allá, más ahorita, que se ven en los videos. Y pues ese es Pues sí. Platícanos un poco de tu familia, con tu esposa, tus hijos. Tu esposa te ha apoyado, te ha aconsejado en este camino que has tomado, lo del ambiente sonidero, lo del sonido, te ha aconsejado, te ha ayudado, está contigo. ¿Te sientes agradecido con ella? Pues yo creo que sí. O sea, yo creo que no es fácil, incluso muchos compañeros que tengo sonideros, digo, no puedo decir nombres, ¿verdad? Pero de los que yo conozco aquí, me preguntan, oye, ¿y a poco sí te apoyan? Pues le usas ahorita sí, porque yo creo que, digo, yo creo que hay un porcentaje alto de que hay un pequeño roce, ¿no? Entre, digo, un sonidero, su pareja, no nada más sonidero, ¿no? Es uno que se la vive fin de semana, fuera de casa, en la noche, llegas desvelado, quieras o no, no es lo mismo. Quieras o no, tú sabes que descuidas a tu familia de cierta manera, porque pues pudiendo estar un sábado con tu familia, un domingo bien, es difícil. ¿Cómo amanece uno? Llegas a las 3, 4, 5 de la mañana. Si vas a salir, ya no sales como un día normal, ¿me entiendes? Por esa parte yo sí le agradezco, o sea, a ella, a mis hijos, no es fácil. Créeme que no es fácil porque digo, a veces yo trato de tomar un balance, ¿no? Digo, a lo mejor voy, y tú lo has visto, voy a veces a un baile, cuando puedo voy. Trato de balancear eso porque digo, pues, mañana no puedo, pero puedo hoy, hago el esfuerzo, ¿no? A ir a divertirme, a bailar un rato.
De esa manera yo creo que por algo ha funcionado bien y me ha apoyado y siempre me ha dicho, no, pues échale ganas. Fíjate, ella sí me ha dicho una experiencia que a lo mejor nadie se la sabe y va a ser una primicia para ti. Cuando yo empecé, el primer día que yo empecé como DJ o como lo que tú quieras, yo temblaba en una fiesta de un amigo. Yo estaba así, y mi esposa ese día fue y me llevó unos tacos. Pero te lo juro que de los nervios no comí. Y ella se dio cuenta y al otro día me dijo, dice, ¿estás seguro de que quieres hacer eso? Le digo, sí. Y ella me dijo, tienes que creértela, porque si no, no la vas a hacer. Entonces digo, son consejos de mi esposa que me ha dado y aparte, digo, el apoyo, yo creo que sí ha sido incondicional, porque salgo y siempre me dice, ya sabes que estamos contigo, mis hijos, y más, pues que ando con mis hijos, ¿no? Con el gallito. Entonces yo digo, pues sí, afortunadamente he tenido el apoyo de ellos y pues yo creo que ha sido una pieza muy, muy importante en lo que estamos ahorita. Y te digo, pues, ahí seguimos. Ahora, pues ahora no podemos conocer tu equipo de sonido, ¿verdad? Pero, ¿qué nos platicas de estos 3 años que vas a cumplir? Tus experiencias, un poquito de tus experiencias, un poquito de tus vivencias dentro del ambiente, ya de estos 3 años que llevas. No, pues yo creo que he tenido la dicha y la fortuna de conocer gente muy, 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 muy buena. Incluso gente que siempre, tú sabes, se apoya. Y conozco mucha gente más, o sea, no nada más soy, o sea, es lo del círculo, del sonido, ¿no? O sea, ha sido mucha gente más, mucha gente que nos sigue apoyando. Y te digo, pues, cuando uno nace con un sueño de, por ejemplo, de ser sonidero y ahorita ver cómo estoy ahorita, créeme que me llena más de orgullo con la gente que se sigue sumando a esto. Y la curiosidad que yo creo que yo también empecé como por un, ¿cómo se dice? Como por accidente. Porque yo era de los que publicaba, ¿cómo se dice? Mis samples, mis logos, ¿no? Así lo que es en el Facebook. Entonces, muchos me hablaban, me decían, oye, ¿a poco tienes sonido? Y yo les decía, sí, yo no tenía sonido. Y un muchacho una vez, yo recuerdo mucho, es un muchacho que se llama Uriel, es un amigo que ahorita ya se fue para México, él es de Miquilpan. Era un amigo y me dijo, oye, dice, me dijo, ¿tienes sonido? Le digo, sí, pero no tenía. Entonces me dijo, dice, no, ¿sabes qué? Voy a tener una fiesta. Y me acuerdo que fue a finales de diciembre. Y me dijo, voy a tener una fiesta. Pues no vas a creer que no sé cómo le hice. Me compré una bocinita y ya tenía yo la computadora. Y tenía yo la mezcladora, pero pues tú sabes que uno va paso a paso. En ese momento, de la nada, yo compré una bocinita y me fui a tocar. O sea que te digo, prácticamente yo inicié como por accidente o por como... Sí, como todos, ¿no? De repente. Sí. Bueno, pues eso es pues esto es lo que tú nos platicas y qué bueno, pues esto es un pedacito de la historia de buen amigo Super Tamborín. Como pueden ver, pues a esto se dedica. Este es su trabajo, aparte del sonido. Y pues queremos que yo creo que los invites, ¿no? Para tu evento. ¿En dónde va a ser? ¿Cuándo va a ser? Bueno, vamos a invitar a todo nuestro público a través de las cámaras de César TV, a invitarlos a nuestro aniversario número 3. El evento será el mes de enero 6 del año próximo. Entonces, todo el mundo invitado, ahí vamos a tener muchas sorpresas. Y pues el flyer ya se está armando para lanzarlo ya completo. Lo único que les podemos decir es que tenemos a los juniors en primicia para todos ustedes.
y después de ahí, pues, ojalá y nos puedan acompañar y además invitar a todo el mundo, ¿no? Todo el mundo está invitado para sábado 6 de enero del año próximo, nuestro aniversario número 3 y muchas sorpresas para todo nuestro público que nos acompañará. No, gracias a ti, César. Y pues ahora sí que estamos a la orden para el desorden, como dicen por ahí. Y gracias a ustedes, a las cámaras, a ti, que se toman el tiempo por hacernos esto, ¿no? Quisiéramos que nos contaras más, pero sabemos que estás trabajando, te encuentras en tu trabajo, pues igual no podemos quitarte mucho tiempo, pero sí te queremos agradecer por darnos este tiempo. Pues es algo cortito para que sea una parte de lo que es Sonido Tamboril, de lo que es José Luis Pérez también, de su familia, y pues esto es algo que va a conocer tu público, tu gente, los que te aprecian, tu familia, y pues, ¿qué te puedo decir? Simplemente gracias y gracias por tomarme en cuenta también en tus eventos y por seguir siempre conmigo, con las cámaras de César TV, ¿no? Muchas gracias y pues nos vemos en la próxima. Los Emmy. Ajá. Y el grupo Los Rumberos está. Tócale, tócale, tócale. 20 años pasaron, recuerdo mi barrio cuando llega Navidad. Vivo de los recuerdos porque a mis padres quiero volver a abrazar. Es la rutina, compañera, me acompaña y no me deja en esta gran ciudad. Llegó diciembre entre silbidos y posadas que se anuncian, quiero regresar. Mi cruel Navidad, mi madre y sus besos, mi padre me dio sus sabios consejos. Mi cruel Navidad, extraño esos tiempos. Mi cruel Navidad, hoy que estoy tan lejos. Mi cruel Navidad. Y esta es mi historia en cada Navidad. Esta es tu cumbia con sentimiento. Lloro por la nostalgia, las circunstancias que me mantienen acá. Brindo por mis amigos, sé que el destino me dejará regresar. Es la rutina, compañera, me acompaña y no me deja en esta gran ciudad. Llegó diciembre entre silbidos y posadas que se anuncian, quiero regresar. Mi cruel Navidad, mi madre y sus besos, mi padre me dio sus sabios consejos. Mi cruel Navidad, extraño esos tiempos. Mi cruel Navidad, hoy que estoy tan lejos. Mi cruel Navidad. Los Emmy. Rumberos está.